Nyob zoo ib tsoom phooj tsoom ywg, zoo siab hnub no kuv Nkauj Kiab kuj rov qab tau los ntsib nej nyob rau lub sij hawm no thiab. Hnub no kuv kuj npaj tau ib zaj neej neeg muab tuaj ntawm ib tug me tub hluas thiab. Zaj neej neeg ntawm no muaj lub npe hais tias qhov kuv nco koj vim koj txawj yaim thiab txawj npua heev. Yog li nej txhua leej txhua tus ho los nrog kuv mloog tus me tub hluas zaj me neej neeg ntawm no thaum pib kom mus txog thaum xaus seb ho zoo li cas. Ua ntej thaum kuv yuav ntsib kuv tus hluas nkauj no, kuv tus hluas nkauj no nws thiab kuv wb tsis yog nkauj koom zej nraug koom zos, tab sis qhov kuv tau ntsib nws vim hais tias nyob rau hauv peb lub zos nws ho muaj ib tug dab laug thiab. Kuv tus hluas nkauj no nws yog ib tug neeg tsis kawm ntaub kawm ntawv, tab sis nws yog ib tug neeg zoo nkauj heev, plaub hau yiag txias, ntsej muag kheej loo too, tes taw los pham phoob xwb. Nws tsis kawm ntaub kawm ntawv tiam sis mas nws twb yuav ib zaug Hmoob Meskas lawm, tab sis nws ho xam phaj tsis dhau, tus Hmoob Meskas ntawd ho tos nws tsis tau. Qhov tus Hmoob Meskas tos nws tsis tau vim hais tias tus Hmoob Meskas ntawd nws muaj poj niam lawm. Yog li thaum nws los yuav kuv tus hluas nkauj no, nws kuj los them nyiaj ua ntaub ua ntawv xws li luag tej yuav yuav thiab. Tab sis txog hnub uas mus xam phaj ces nws tus poj niam, thaum nws tus niam loj tim paub ces foob ces nws xam phaj tsis tau lawm. Yog li nws thiaj ua ib siab muab nws tus Hmoob Meskas tso tseg, ces nws thiaj li tuaj nrog nws tus dab laug thiab niam dab laug nyob. Thaum nws tuaj nyob rau hauv peb lub zos ces kuv thiaj li tau pom tau ntsib kuv tus hluas nkauj no. Yog li muaj ib hnub kuv thiab kuv cov phooj ywg peb mus ncaws pob tawb. Peb mus ncaws ncaws pob tawb thaum ntawd thaj tsam li hais tias twb yog 4 moos ntau mus rau 5 moos lawm. Ua cas pom kuv tus hluas nkauj thiab nws ob tug phooj ywg lawm es ib leeg ib kawm qhov dej los. Thaum kuv pom dheev hais tias nws yog tus neeg uas kuv nyiam nyiam ntawd lawm ces kuv cia li hais rau kuv cov phooj ywg hais tias, nej nyob twj ywm, kuv mus tav kuv tus hluas nkauj pem, kuv mus nrog nws hais ob peb lo lus tso. Yog li kuv tus hluas nkauj thiab nws ob tug phooj ywg nkawd thiaj li los. Thaum nkawd los txog ze ze kuv ces kuv thiaj li khiav khiav mus txog ntua ces kuv thiaj li mus hais tias, nyob zoo hluas nkauj, nej mus dab tsi los? Yog li nws ob tug phooj ywg tsis teb, kuv tus hluas nkauj thiaj li hais tias, peb mus de qhov dej los pub npua xwb. Kuv txawm teb rau kuv tus hluas nkauj hais tias, ua cas kuv ho tsis tau pom koj dua nyob hauv peb lub zos no? Kuv tus hluas nkauj thiaj li tau teb rau kuv hais tias, kuv tsis yog cov neeg nyob hauv nej lub zos no, kuv nyuam qhuav tuaj xwb, kuv tuaj nrog kuv tus dab laug thiab niam dab laug nkawd nyob, tuaj nrog nkawd hlais nplej ob peb hnub xwb kuv twb yuav rov qab. Yog li peb tham tsis muaj pes tsawg los xwb ces kuv tus hluas nkauj thiab nws cov phooj ywg lawv thiaj li pais lawm. Thaum lawv los mus tsev lawm ces kuv thiaj li rov qab los nrog kuv cov phooj ywg lawv ncaws pob tawb. Yog li peb ncaws pob tawb tag ces peb los txog tsev, ces kuv los txog tsev ces kuv los ua hmo noj. Ntawm peb tsev neeg no ces kuv niam thiab kuv txiv lawv yug tau peb yog plaub leeg, kuv muaj peb leeg muam, ho kuv yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd tus tub hlob xwb, ces kuv kuj muaj ob tug muam mus yuav txiv lawm. Ces tshuav kuv tus muam ntxawm, tab sis kuv tus muam ntxawm ntawd nws tseem me ces nws tsis paub ua tshais ua hmo. Yog li thaum noj hmo tag da dej tag ua cas kuv lub siab tsis khuv rau kuv tus hluas nkauj li. Kuv thiaj li xav tau hais tias kuv sim mus tham kuv tus hluas nkauj thiab yaum kuv tus phooj ywg, wb sim pais tham kiag nws seb cas zoo nkaus li kuv pom nws kuv yuav nyiam nws ua luaj. Kuv tus hluas nkauj no mas nws hnub nyoog thaj tsam li 18 mus rau 19 xyoo lawm, ho nyob li ntawm kuv no mas kuv nyuam qhuav muaj li 17 los yog 18 xyoo ntawd xwb thiab. Muab hais los ces kuv tus hluas nkauj ntawd nws yeej hnub nyoog ces nws yeej loj zog kuv lawm. Nws yog hom neeg zoo zoo nkauj thiab nws txawj txawj tu nws lub cev. Nws yog ib tug neeg nws hnav khaub ncaws los nws nyiam hnav ntawm nws ob lub xub ntiag los yog nws ob lub mis ntawd los nws yeej hnav kom xuab xuab kom yus pom mas yus ib ce ces kuj lug los yog tias yus xav kom yus sab tes ntawd tau mus zuaj kiag xwb. Yog li kuv thiaj li tau kev khiav mus pem kuv tus phooj ywg. Thaum kuv mus txog pem kuv tus phooj ywg ces kuv thiaj li hais rau kuv tus phooj ywg hais tias kom nws nrog kuv wb mus tham kuv tus hluas nkauj ntawd, Rau qhov hais tias kuv yeej nyiam nws lawm ces kuv yuav tham kuv tau nws xwb. Yog li kuv tus hluas nkauj ntawd nws lub npe mas nws hu hais tias Kab Lia. Nws lub npe hu Kab Lia, nws yog xeem Hmoob Yaj. Kuv thiaj li mus yaum tau kuv tus phooj ywg, ces kuv tus phooj ywg wb kuj tuaj mus tham kuv tus hluas nkauj. Nyob rau lub sij hawm ntawd qis qas ib hlis kawg nkaus, hmo ntawd ntshe twb yog li 14 rau 15 lawm, xiab 14 15. Thaum ntawd wb tuaj txog nram kuv tus hluas nkauj, nws nim qhuav dab dej tag nrho xwb. Yog li kuv tus phooj ywg wb thiaj mus txog ntawd ces nws da dej ces lub sij hawm ntawd mas nyob rau ntawm peb lub zos mas da dej mas tsis yog muaj hoo nab, da dej ces cia li dau kiag dej los da ntawm tshav puam xwb. Ces thaum wb mus txog ntawd ces qis qas li kuv tus hluas nkauj thiab nws ob tug phooj ywg lawv tseem da dej. Ua cas kuv ntsia kuv tus hluas nkauj mas kuv yuav nyiam nws tshaj plaws li lauj. Nws yog hom neeg zoo zoo nkauj, nws muab nws cov plab hau qaws kiag thiab nws hnav daim tiab npog los vam kiag ntawm nws lub hauv siab nws da dej. Tib lub me hauv siab kheej loo toos ho tes taw phav nphoob xwb. Kuv ces xav kiag hais tias ntuj, puas yuav muaj hnub es kuv tau yaws kiag nws daim tiab los yog hais tias puas yuav muaj hnub es tej ntawd yuav yog kuv li, kuv yuav tau zuaj ywj siab thiab kuv yuav tau kov ywj siab. Ntshe yuav ua cas zoo li. Thaum ntawd ces kuv yeej xav ntev xav ntau rau nws. Yog li nws kuj txaj muag thiab ces nws da kiag ob tshob xwb thiab. Raws li kuv ntsia mas zoo nkaus nws yeej tsis tau txhuam nws ib qho qhov twg. Nws lub me cev los zoo nkaus nws yeej tsis txhuam li, ces nws cia li muab daim tiab yaug yaug thiab nws cia li ntov ntov dej rau nws ces nws cia li khiav mus hnav khaub ncaws lawm. Thaum nws mus hnav khaub ncaws thiab nws mus hloov khaub ncaws hnav khaub ncaws tag, ces nws thiaj li tawm rov qab tuaj ces nws thiaj hais tias, yog nej xav nrog kuv nyob ces los tom tsev no. Yog li thaum ntawd kuv tus phooj ywg thiaj li nrog nws tus phooj ywg pais pem lawv lub tsev lawm, ces kuv thiaj li ho los mus tom kuv tus hluas nkauj. Kuv tus hluas nkauj lawv no ces nws tus dab laug thiab niam dab laug lawv ho pw pem teb lawm thiab. Tab sis mas nkawd kuj tshuav ob tug tub thiab ib tug ntxhais nyob kawm ntawv. Nws tus niam dab laug ntawd ob tug tub thiab tus ntxhais ntawd mas ho tsis tshua loj heev thiab. Ib tug ntshe pab mam li hais tias 6 xyoo 7 xyoo, ho tus hlob hlob ces heev kawg nkaus ces tsuas 12 mus rau 13 xyoo xwb thiab. Yog li lawv noj mov tag ces lawv kuj mus ua lawv si, lub sij hawm ntawd mas tsis tshua muaj neem thiab ces mus ua si mus saib neem ncig zej ncig zos lawm. Tshuav kuv thiab kuv tus hluas nkauj thiab nws tus niam dab laug tus ntxhais ntxawm xwb ces nws tus ntxhais ntxawm mus pw lawm. Kuv nrog kuv tus hluas nkauj wb nyob nyob ua ke, kuv yeej paub hais tias kuv tus hluas nkauj yeej nyiam kuv thiab, tab sis tej zaum nws nyiam kuv tsis npaum li kuv nyiam nws. Rau qhov hais tias nws yog ib tug neeg nws twb yuav dua Hmoob Meskas los lawm, txoj kev hlub los nws yeej ntsib dua los. Ces wb zaum zaum ib pliag ces kuv cia li txav ze zog kuv tus hluas nkauj ntawd, kuv txawm hais rau nws hais tias, ua cas koj cov ntiv tes yuav zoo nkauj ua luaj? Kuv tus hluas nkauj no mas nws muab nws cov ntiv tes tha xim liab liab thiab puv puv ces zoo zoo nkauj tag zog. Kuv txawm mus kov kiag nws sab tes, kuv muab nws sab tes coj los tuav kiag ces nws txawm tias, ua txhob ua li koj mas txaj muag na. Tab sis mas nws yeej luag ntxhi rau yus, nws lam hais ntawd xwb tiam sis nws sab tes ces yeej cev kiag los rau yus lawm thiab. Thaum kuv tau tuav kiag nws sab tes ces kuv cia li ib ce kub lug tuaj lawm thiab lauj. Yog li kuv thiaj hais rau nws tias, hmo no tshuav nej thiab nej pes tsawg leej pw na? Kuv tus hluas nkauj nws thiaj li tau teb rau kuv hais tias, tshuav peb ob peb leeg thiab, tab sis kuv tus dab laug thiab niam dab laug nkawd mus pw pem teb hlais nplej lawm. Kuv txawm hais rau nws tias, o, es nej daim teb puas muaj dib? Kuv tus hluas nkauj ntawd thiaj hais tias, hnov niam dab laug lawv hais tias lawv cog thiab, thiab lawv yeej de de tau los peb noj kawg thiab. Kuv tus phooj ywg, kuv txawm teb rau kuv tus hluas nkauj hais tias, kuv txawm teb rau kuv tus hluas nkauj hais tias, Tag kis koj puas kam kuv yaum kuv tus phooj ywg thiab koj yaum koj tus phooj ywg es peb mus pab koj tus niam dab laug hlais nplej mas? Kuv tus hluas nkauj thiaj tau teb hais tias, Tau kawg, yog nej khoom ces kuj nrog peb mus mas, rau qhov hais tias kuv tuaj pab kuv tus niam dab laug thiab dab laug nkawd ntaus nplej kom tag xwb ces tej zaum kuv yuav rov qab mus tsev. Kuv tus hluas nkauj no mas mus ntawm peb lub zos no mus rau ntawm lawv lub zos lawv lub nroog no ces nws deb heev li, caij tsheb ces yeej caij ib hnub tsaus ntuj ntais thiaj li txog thiab. Yog li kuv nrog kuv tus hluas nkauj ntawd nyob nyob ib pliag, kuv hais rau nws hais tias kom wb mus nyob hauv tsev, rau qhov tias lub sij hawm ntawd mas qaib hli tas zog ces me nyuam yaus mas khiav ua kaj niab pos ris nraim rau ub rau no, ces tsis zoo tham li. Thiab thaum nws hais kiag rau kuv hais tias nws tus dab laug thiab nws tus niam dab laug nkawd tsis nyob lawm, nkawd mus pw pem teb lawm. Yog li thaum ntawd kuv lub siab yeej xav tau hais tias kuv yuav nrog nws pw thiab nyob rau hmo ntawd kuv thiab nws yuav tsum muaj txoj kev hlub ua ke xwb, kuv yuav tsum muab nws ua kom tau xwb. Kuv thiab kuv tus hluas nkauj wb nyob ib pliag ntawd ces wb thiaj li tau mus hauv lawv lub tsev. Mus txog hauv lawv lub tsev no mas lawv lub tsev kuj yog tsev xov ntoo xwb thiab, tab sis lawv muaj ib lub txaj qhua nyob rau ntawm lub ntug cub ntawd thiab. Yog li thaum wb mus txog rau ntawd ces kuv cia li ua txuj mus pw kiag ntawm lawv lub txaj ces kuv txawm tias, Ob, cas sab luaj no li, nej lub txaj no zoo pw kawg li yom. Kuv tus hluas nkauj txawm tias, Cas koj tsis los zaum tom no, koj mus pw dab tsi tom koj na? Kuv txawm hais rau nws hais tias, Ob, hnub no peb ncaws pob tawb mob kuv lub duav tas zog li, tsis paub tias yog ua cas li, sab kawg nkaus li. Kuv thov pw ib pliag no. Kuv niag hluas nkauj kuj tsis teb li cas thiab. Yog li thaum Kab Lia rau rau taws tom tag ces Kab Lia xav, tej zaum Kab Lia yeej xav hais tias Kab Lia yuav los ntawm kuv, yuav los muab kuv tsa kom kuv sawv es wb mus zaum tom ntug cub. Kuv ua txuj ua tus tsis ntsia Kab Lia kiag li. Ua cas tos nco Kab Lia twb los tib nrig rau ntawm kuv ib sab lawm. Thaum ntawd ces kuv hnov kuv tig loo ntsia nws ces kuv thiaj li muab kiag nws sab tes tuav. Kuv muab nws tib qhau kiag los ntawm lub txaj ces kuv tias, Kuv sim khaws koj ib teg seb koj puas zoo khaws. Kab Lia hais tias, Txhob li koj, lawv pom na has. Kuv txawm teb rau Kab Lia hais tias, Tsis ua cas li os, twb tsis muaj neeg pom ne, koj tus dab laug thiab niam dab laug lawv twb tsis nyob tag lawm, tsuas yog tshuav wb xwb ho. Nkawd tus ntxhais ntxawm los twb pw sab tod lawm, tsis ua cas li, koj txhob qw qw. Yog li thaum ntawd kuv khaws kiag Kab Lia lub duav thiab Kab Lia ob lub xub ntiag, ob lub me loj loj. Kab Lia yog hom neeg muaj muaj xub ntiag loj loj tas zog li thiab. Ces kuv cia li zuaj kiag nws lawm lauj. Thaum ntawd ces kuv ib ce ces kub lug, kuv tus noov ces sawv kiag lawm lauj thaum ntawd. Ib ce kub lug ho Kab Lia los Kab Lia cia ua niag txog siav quj qhi quj qhi ntawd thiab. Tej zaum thaum ntawd Kab Lia txoj kev xav los tej zaum nws yeej nyiam kuv heev li thiab. Kuv xav hais tias thaum ntawd tej zaum nws yeej txaus siab rau kuv lawm. Kuv thiaj li muab Kab Lia lub qhov ncauj npuav kiag thiab kuv sab tes mus zuaj kiag Kab Lia lub xub ntiag. Thaum ntawd ces Kab Lia cia li hais tias, Koj txhob li koj na has, koj txhob li koj, kuv tsis nyiam na. Tab sis thaum ntawd ces nws twb qi muag nti lawm thiab nws lam hais li ntawd xwb, los nws yeej tsis cem, nws yeej tsis muab tes los ua rau yus li. Thaum ntawd ces kuv cev tes mus xuas kiag Kab Lia ces Kab Lia ntub tag li thiab lauj. Ces kuv cia li hais rau Kab Lia hais tias, Ua ib thib, nco dhau lawm ces ua ib thib. Yog ua tag Kab Lia tsis txaus siab los yog Kab Lia yuav nws los nws yeej kam, kuv yeej kam. Yog li kuv thiaj li swb kiag kuv lub ris. Thaum kuv swb kiag tau nkaus kuv lub ris ces kuv thiaj muab Kab Lia qaws kiag, Kab Lia ho hnav daim tiab xwb thiab ces kuv muab Kab Lia lub ris xob hle kiag. Kab Lia pw hauv qab ces kuv tuaj kiag saum toj ces kuv xa nrov nplhum rau lauj, zoo nyob tiag tiag. Thaum ntawd ces Kab Lia ces ua nruj nriaj nruj nriaj mus nkaus cov niag qaib es tuag tsis tu siav xwb. Yog li thaum wb sib hlub tag kuv zoo zoo siab muab Kab Lia ua tag nrho, Kab Lia chim chim rau kuv, Kab Lia ua txuj chim chim rau kuv tag zog. Tab sis thaum ntawd tag ces Kab Lia cia li los zaum ntawm kuv ib sab, ces cia li los khawm kuv sab tes lawm thiab. cia li hais tias koj puas mus tsev, yog koj tsis mus tsev ces koj kuj pw ntawm peb lub txaj qhua no. Kuv hais rau Kab Lis hais tias pw ces pw xwb, tab sis nyob rau hmo ntawd kuv tsis pw thiab, kuv xav hais tias kuv twb tau Kab Lis txoj kev hlub thiab Kab Lis wb twb zoo siab, wb twb xav ua wb pab ywj tag npij nphooj tag lawm ces tej zaum kuv yuav los tsev. Tab sis nyob rau hmo ntawd kuv nrog Kab Lis nyob ntshe twb yog thaj tsam 2 moos lawm kuv mam los tsev. Wb ua li ntawd tag nrho xwb ua cas tau 30 nas this tom qab xwb Kab Lis txawm sim rov qab muab Kab Lis ob lub me txiv taub ntoo los yog ob lub me mis mis ntawd rov qab los hais lus mas chwv vog chwv vog rau ntawm kuv sab xub pwg. Thaum ntawd nws nyiam nyiam yus thiab kuv tus hluas nkauj no nws yog ib tug neeg nws twb yuav Hmoob Mes Kas ib zaug lawm, nws paub txog txoj kev hlub hais tias yuav ua li cas thiaj li zoo. Thaum ntawd ces nws hais lus rau yus ces nws ces muab nws ob lub mis los chwv kiag yus ho hais lus ze yus ho nws lam ua txuj ua tus chim tab sis mas nws yeej ua kom yus mas tawv tshaj plaws rau li thiab. Yog li los hais tsis muaj pes tsawg los xwb ua cas kuv mloog kuv ib ce rov nruj nreem tuaj lawm lus. Thaum ntawd ces kuv tus hluas nkauj ntawd nws cia li muab kiag kuv tuaj hauv qab lus. Thaum ntawd kuv cia li pw ua ntej ces nws cia li nyob kiag ntawm kuv xub ntiag sab saud. Ces nws cia li hais rau kuv hais tias koj puas kam kuv ho ua koj ib thib, kuv nyob saum toj ib thib. Kuv tias ua es koj puas txawj mas? Kuv txawj mas. Thaum kuv yuav kuv tus Hmoob Mes Kas, kuv tus Hmoob Mes Kas yeej qhia txhua yam rau kuv, kuv paub txog txoj kev hlub zoo heev li. Yog li thaum ntawd ces kuv cia li ho ntshai thiab lus. Ces kuv hais rau kuv tus hluas nkauj hais tias yog koj txawj ces koj kuj ua xwb, kuv kuj xav sim tias seb zoo li cas. Yog li thaum kuv tus hluas nkauj nce kiag saum kuv sab saud lawm ces nws rov qab muab kuv lub ris swb kiag hle kiag. Thaum ntawd ces kuv xav tias ntshe nws yuav ntxig kiag ua cas nws ho muab kiag nws ho txav kiag rau nram ntej. Ces nws xuas loo nws lub qhov ncauj los npuav kiag kuv tus noov lus. Ces nws cia li muab kuv hlob mus hlob los yaim mus yaim los yaim puag nram qab ti nkaus saum taub hau saud ces ua yog kuv ces ib ce ces cov yaum tag xob vog xob vog tuaj xwb lauj. Zoo, kuv tsis tau raug leej twg muab kuv ua li ntawd ib zaug hais txog hais tias txoj kev hlub uas yus tau sib sib nphas lawm mas yus yeej nphas nphas lawm thiab. Tab sis yog yuav kom muaj ib tug hluas nkauj es cia li cia yus pw hauv qab es cia li muab yus xyuas hauj lwm, npuav yus tus noov rau ub rau no li ntawd ces kuv tsis tau ntsib dua li. Kuv tus me hluas nkauj no nws yog thawj thawj tug ua rau kuv. Qhov nws txawj no vim hais tias nws tau tham nws tau yuav nws tus Hmoob Meskas ntawd, ces thaum nws yuav nws tus Hmoob Meskas ntawd ces nws tus Hmoob Meskas thiab nkawd yeej ua txhua txhua thaj lawm, hais tias thaj twg thiaj zoo nyob, thaj twg thiaj zoo rau txiv neej, thaj twg thiaj li ho zoo rau poj niam. Yog li thaum kuv tus hluas nkauj muab kuv npuav mus npuav los, kuv ib ce ces cov yaum tag ho tseem zoo nyob tshaj thaum yus ua nws lawm thiab lauj. Tawv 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 ces muab kuv hlob mus hlob los hlob mus hlob los ces kuv twb yuav los. Thaum ntawd tag nrho nws mam li ntxig nplho rau hauv. Yog li cas yuav zoo ua luaj li lauj thaum ntawd kuv, nws cia li ob nyuag qoj ob nyuag qoj kuv xwb ces ua yuav kuv ces yeej nti tsis tau, kuv txaj txaj muag thiab ces kuv yeej tsis ua suab li, kuv ces yeej qi muag cuag kuv twb tuag lawm. Tab sis mas qhov tseeb no ces kuv tseem mloog rawv hais tias cas sim neej no kuv tus hluas nkauj no yuav txawj yaim thiab txawj ua rau kuv. Kuv cia li nyiam kuv tus hluas nkauj no nyiam ciaj nyiam tuag haj yam nyiam tshaj qub lawm thiab. Nce twb los ntau 100 lawm thaum ntawd. Ces kuv tus hluas nkauj nws muab kuv qoj ob peb nyuag teg xwb ces kuv cia li los kiag lawm lauj. Thaum kuv los kiag nws tseem qoj ceev ceev qoj ceev ceev thiab ces kuv cia li kom nws sawv, kuv rhiab dhau lawm. Tsis tau mag no dua thiab ces ua yuav thawj zaug xwb thiab ces kuv cia li kom nws cia li sawv. Ces nws tseem luag, nws tseem tias, Ub, koj mas yog npab nauj tshaj. Kuv tseem tias, Es npab nauj li cas mas? Npab nauj xwb mas. Kuv thiaj teb nws tias, Es npab nauj mas, rau qhov tias tsis tau ntsib dua, txoj kev hlub mas yeej ntsib lawm tiam sis yuav kom ib tug muab yuav ua zoo no kuv tsis tau ntsib dua. Kuv tus hluas nkauj tseem tias, Thov txim, twb yog tias thaum kuv tham kuv tus Hmoob Meskas los yog tias kuv yuav kuv tus Hmoob Meskas ntawd, kuv yeej tsis paub yam koj thiab, tab sis nws yog tus qhia txhua yam rau kuv, kuv thiaj li muab sim rau koj, seb koj ho zoo li cas xwb. Yog li kuv cov los tag nrho ces kuv zog ntaug tag. Kuv ib ce ces muag moj muag me lawm xwb los ces nws thiaj li sawv kiag mus hnav kiag nws daim tiab thiab rov qab hnav nws lub ris lawm. Ces thaum kuv sawv tsees los ces kuv thiaj los rub kuv lub ris hnav thiab kuv thiaj los hnav khaub ncaws. Thaum ntawd wb ntsia wb lub qhov cub ces twb tuag tag, lub sij hawm ntawd kuj no no, tab sis mas wb ces tawm hws lug xwb. Yog li kuv kuj khawm khawm kuv tus hluas nkauj, kuv muab kuv tus hluas nkauj wb los zaum nte taws mas thaum ntawd mas wb mas tseem tshaj cov niam txiv lawm thiab los. Ho nws ces vau lawv hlo rau ntawm kuv lub me xub ntiag, ho yus ces puag kiag nws, yus tseem yuav muab nws zuaj, muab nws khawm, muab nws hnia li cas los nws yeej txaus siab rau yus tag nrho li. Yog yus tsis zuaj nws ob lub mis los yog hais tias yus tsis npuav nws mas nws tseem chim thiab. Tab sis thaum yus muab nws khawm kiag li ntawd mas nws zoo siab, nws nyiam yus tshaj plaws li. Yog li wb nyob sib tham kuj tsis muaj pes tsawg xwb ces sij hawm twb lig lig, thaum ntawd thaj tsam ntshe twb 2 moos tawm lawm. Kuv tus hluas nkauj hais tias kom kuv nrog nws pw, tab sis kuv ho xav hais tias kav liam lig lig lawm thiab, tsam kuv niam thiab kuv txiv lawv ho cem kuv thiab, ces kuv yuav los tsev, tag kis kuv yuav ua tshais es peb yuav mus nrog nws tus niam dab laug thiab dab laug lawv hlais nplej. Yog li kuv thiaj rov qab tau los mus tom tsev lawm, kuv tus hluas nkauj thiaj li kaw qhov rooj ces nws thiaj li pw lawm. Kaj ntug tag kis kuv ua tshais noj tag ces kuv thiaj pais yaum kuv tus phooj ywg hais tias kom hnub no peb mus nrog kuv tus hluas nkauj hlais nplej. Kuv tus phooj ywg hais rau kuv tias nag hmo kuv mus tom kuv tus phooj ywg lawm, neb nyob puas ntev neb mam mus tsev. Kuv twb nyuam qhuav los tsev xwb los kuv dag kuv tus phooj ywg tias, Ob yus, nag hmo neb mus kiag lawm ces wb nyob ib nyuag pliag xwb ces kuv twb khiav los tsev lawm thiab, rau qhov hais tias kuv tus hluas nkauj lawv yuav mus hlais nplej thiab ces ib tsam sab sab no ces kuv twb nrog nws nyob tsis ntev ces kuv twb los tsev lawm thiab, es koj npaj hnub no peb mus pab kuv tus hluas nkauj lawv hlais nplej, es nws yuav yaum nws tus phooj ywg rau koj thiab ces peb mus nrog lawv hlais nplej. Tab sis kuv tus phooj ywg twb tsis paub hais tias nyob rau hmo ntawd kuv tus hluas nkauj wb mas kawg hais tias no li no los wb tau hws lug thiab. Sim neej no xyov kuv tus phooj ywg puas tau ntsib lub maib li kuv ntsib nag hmo. Kuv ces zoo siab li zoo siab mus nrog lawv hlais nplej ces yeej tsis mus pauv zog li, mus pab dawb dawb xwb. Yog li nyob rau hnub ntawd kuv tus hluas nkauj thiab nws tus phooj ywg thiab kuv tus phooj ywg peb thiaj li tau mus pab nws tus dab laug thiab niam dab laug lawv hlais nplej. Lawv daim teb ntxhab ntxhab kawg nkaus thiab nyob pem ib nta toj xwb. Peb mus hlais nplej ces muaj muaj dib thiab muaj quav ntsuas ces hlais zoj ib nyuag pliag xwb mas kuv tus hluas nkauj tam sim tev kiag ib lub dib phua kiag rau peb noj, tam sim tias sab sab li noj dib tso. Dim zis heev li heev, nyob rau hnub ntawd ces noj dib heev li heev ces ib sij mus tso zis nram qab teb ib zaug. Nws tus dab laug thiab niam dab laug nkawd los nkawd kuj zoo zoo lus, nkawd kuj hais lus zoo zoo xwb, nkawd kuj hais tias seb kuv puas nyiam kuv tus hluas nkauj no. Yog kuv nyiam nkawd tus muam no los yog tus phauj no no ces kom kuv yuav es peb nyob koom zej koom zos sib hlub sib pab, lawv yeej pom zoo thiab. Nyob rau ntawm peb, peb kuj yog ib tsev neeg, kuv niam thiab kuv txiv peb kuj tsis muaj muaj nyiaj, kuj tsis txom txom nyem, peb kuj nyob xws li teb nyob li chaw thiab. Ces nws tus dab laug thiab niam dab laug los los lawv yeej pom zoo nws tham kuv thiab. Thaum ntawd ces nws haj yam nyiam kuv lawm lauj, thaum nkawd hais li ntawd tag rau kuv thiab rau nws, ces nws txawm hais niag dag ntsuav rau nws tus niam dab laug thiab dab laug nkawd hais tias, Ab, yog nej kam ces kuv los nrog kiag nej nyob es wb sib yuav es peb thiaj li tau kev sib txib mas. Cas kuv tuaj nrog nej nyob tau ob peb hnub no xwb kuv cia li swm swm nej lub zos li thiab os ntuj. Txawm niag dag ntsuav li ntawd. Yog li peb ua teb ces tas tas su kawg nkaus li lawm ces kuv tus hluas nkauj thiab nws tus niam dab laug nkawd thiaj mus de tau ib co zaub ntsuab nram qab teb los. Thiab nyob rau hnub ntawd nws tus dab laug thiab niam dab laug los nyob ntawm lawv daim teb ntawd lawv kuj yug tau qaib coob coob kawg nkaus thiab ces nkawd thiaj li tau ntes ib tug qaib los tua hau cov zaub ntsuab ntawd rau peb noj thiab ho chais dib thiab. Qab kawg nkaus li lub sij hawm ntawd. Thaum peb noj su tag, ces kuv tus hluas nkauj nws tseem nqa lub kas mus nram lawv tus kwj deg. Nyob rau ntawm lawv daim teb ntawd mus nram tus kwj deg mas deb li 30 mev los yog 40 mev thiab. Ces kuv tus hluas nkauj mus ua ntej rau nrad, ces kuv pom nws mus ib leeg xwb, ces kuv txawm sawv tsees caum kiag nws qab thiab. Thaum kuv caum nws mus txog nrad, nws tab tom cug cug deg, ces kuv txawm sim mus khawm kiag nws lub xub ntiag, twb tsis yog khawm lub duav thiab, mus khawm kiag nws ob lub me txiv taub ntoo nruj nreem ntawd. Ces nws txawm tias, Ab, koj ua dab tsi koj tsam lawv pom na? Kuv txawm hais rau nws tias, Ob, nplej siab siab no tsis muaj neeg pom li thiab. Koj thiab kuv tib si hlub lawm koj tseem ntshai dab tsi na? Pom los hav kawg lub ntuj pom xwb yeej tsis ua cas li os. Kuv tus hluas nkauj nws nyiam nyiam kuv thiab ces nws kuj cia kuv khawm kuv nwj kuv puag nws li ntawd. Kuv hais rau nws hais tias, Nco nco li kom nws cug dej tag wb mus tom hav nplej tod ib pliag. Nws thab teb kuv li thiab. Ces nws cug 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 nws lub kas dej puv lus ces nws muab lub hau los khwb rau ces nws hais rau kuv hais tias, Koj hais dab tsi na? Kuv teb rau kuv tus hluas nkauj tias, Wb pais xawb dib tod na has, muaj tod pas tag kuv pom ib lub dib nyob tod. Lub sij hawm ntawd kuv muab kuv tus hluas nkauj kov kov li ntawd ces kuv yeej paub hais tias nws yeej xav lawm thiab ib yam nkaus kuv xav thiab. Cia li kuv tus hluas nkauj tias mus ces mus mas, wb thiaj li mus txoj kev ntawd rau tom ntej ces pem lawv lub luag teb lawm ces muaj cov nplej tuaj txhawv daj vog, nplej siav siav daj vog ces yus zaum kiag hauv ces ntom nti tsis pom li lawm. Mus txog ntua pem xwb ces kuv hais rau kuv tus hluas nkauj hais tias kuv ua tsis taus li lawm, kom ua ib teg tag mam li rov qab mus hlais nplej. Hnub ntawd no ces kuv tus hluas nkauj ho hnav ris lawm, ces nws ho hnav ub niag tsho ntev ntev npog lub niag ris. Yog li kuv thiaj muab nws lub ris hle kiag, hle kiag lub ris ntev thiab lub ris xob tag nrho. Kuv swb kiag kuv lub ris ces ua wb rov qab npawv nphoov li thiab lauj. Nws ces qi muag nti ho tseem ntsuab ib ab ab ntawd thiab, rau qhov hais tias kuv tus hluas nkauj no no ces nws yus Hmoob Mes Kas ntawd ces nws paub ntsa txawj ua kom yus muaj a lus rau nws lawm. Thiab yus nrog nws pw los yus yeej tsis dhuav, nws tus ntxhiab nws tus pa los yus yeej nyiam tag nrho. Yog li wb xa npawv nphoov ces koog nplej ntawd ces co qag txoog xwb lauj. Li 5 nas this xwb ces ua nws tag nrho tiav hlo ces kuv tus hluas nkauj hnav kiag ris wb thiaj rov qab los. Thaum wb los ces nws thiaj rov qab los nqa kas dej ces wb thiaj rov qab los mus pem teb lawm thiab. Nyob rau hnub ntawd peb rau rau siab hlais tus dab laug thiab niam dab laug nkawd thaj teb ntawd yuav luag tag. Ces yuav tsaus ntuj lawm lauj, yuav tsaus ntuj lawm ces peb thiaj rov qab los tsev lawm. Nws tus dab laug thiab niam dab laug nkawd tsis tau los rau qhov tias nkawd yuav nyob pem teb ua liaj ua teb kom tas. Yog li thaum peb rov qab los ces peb thiaj los mus tsev. Nyob rau hmo ntawd kuv los txog tsev ua cas kuv niam ho mob mob taub hau ces kuv niam tsis xab npais li lawm. Ces kuv txawm laib thauj kuv niam pais tim tsev kho mob lawm ces nyob rau hmo ntawd kuv tsis tau tuaj mus ntsib kuv tus hluas nkauj. Kuv niam ces xuab ntawd yog kuv niam mob mob taub hau thiab. Kuv txiv nkawd los nkawd khwv khwv thiab ces nkawd muaj muaj mob ces kuv thiaj tau mus zov kuv niam nyob tim hoo mom tau ob hnub nkaus ces kuv tus hluas nkauj nws ib leeg thiab nws cov phooj ywg mus pab lawv hlais nplej xwb ces lawv kuj hlais nplej sau nplej tag. Yog li dhau los tau ob peb hnub tom qab ntaus nplej tag ces kuv tus hluas nkauj ntawd nws niam yuav kom nws rov qab mus noj peb caug. Wb txoj kev hlub zoo zoo tag zog. Sim neej no kuv tus hluas nkauj no mas hais txog qhov npuav thiab qhov yaim yus ces yus ces thim txawj hnov hais tias zoo tiag tiag thiab thim txawj npuav tiag tiag li. Yog li nyob rau hnub ntawd kuv tus hluas nkauj hais rau kuv hais tias yog kuv tsis xav li cas ces kom wb mus pw tom Npab Phav ib hmos, es nws niam thiab nws txiv lawv yuav noj peb caug ces nws pais xyov nws puas yuav tau tuaj lawm. Kuv nco kuv tus hluas nkauj tas zog li lauj. Ces nyob rau hnub ntawd kuv tus hluas nkauj no mas nws niam thiab nws txiv lawv kuj yog ib co neeg ua noj ua haus kuj muaj nyiaj thiab. Ces wb pais txog tom Npab Phav ces twb tsis yog kuv them thiab, kuv tus hluas nkauj no nws yeej them nws rau tag lawm ces wb cia li pais pw xwb. Thaum mus txog rau tom Npab Phav kuv txaj txaj muag rau nws kawg nkaus li thiab. Tab sis nws hais rau kuv tias hmo no yog hmo kawg lawm xwb ces kom wb tsis pub hnav khaub ncaws li. Yog li thaum ntawd wb mus hle khaub ncaws tag ces wb mus da dej ua ke. Wb mus da dej nws kuj txhuam kuv, kuv nim txhuam nws. Kuv txhuam txhua txhua qhov ntawd nws los nws nim muab kuv txhuam txhua txhua qhov thiab. Wb da dej tag ces wb thiaj li los pw sib khawm. Wb los pw sib khawm kuv tus hluas nkauj ntawd nws kuj hais rau kuv hais tias yog kuv nyiam nws tiag no ces nws rov qab mus nrog nws niam thiab nws txiv lawv noj peb caug tag es txog lub caij luaj luaj teb ces nws rov qab tuaj. Es yog kuv tsis muaj leej twg thiab kuv yeej txiav txim siab yuav nws ces wb sib yuav. Yog li kuv tus hluas nkauj nrog kuv tham tham, kuv kuj nrog kuv tus hluas nkauj tham tham. Tag nrho li ntawd xwb ces kuv tus hluas nkauj txawm sis rov qab muab kuv npuav loo thiab lauj, txav kiag nram qab nyob kiag saum toj ces kuv tus hluas nkauj muab kuv yaim kiag tag nrho ces muab kuv npuav los, npuav mus npuav los npuav mus npuav los ntxais mus ntxais los ces kuv ces rhiab ib ce ces kuv ces qi muag nti xwb. Muab kuv tus hluas nkauj muab kuv npuav mus npuav tag, ua cas tawv tawv nruj nreem xwb ces kuv tus hluas nkauj nws txawm hais rau kuv hais tias kuv puas kam noj nws ob lub mis thiab. Thaum ntawd ces nws ntxig kiag rau nrad ces nws cev kiag nws los khoov kiag rau kuv ces nws npuav kiag kuv lub qhov ncauj thiab nws qoj kiag nrad tuaj. Ces nws hais rau kuv hais tias kom kuv kov nws ob lub txiv taub ntoo thiab, thiab yuav tsum tau noj thiab thiaj li zoo rau ob leeg. Yog li thaum kuv noj kiag lawm mas nws qi muag nti thiab nws ntsaj li ntsaj xwb thiab nws hais tias zoo heev li, es kuv ho puas zoo. Thiab thaum ntawd kuv mloog ces nws cov kua ces sib laws los xwb. Thaum ntawd ces kuv ces nws muab kuv qoj tuaj mus ces kuv ces zoo nkaus kuv ob tug ntiv taw caws yaum tuaj thiab lauj, cia li yuav sib qhaib ces nkaus leeg caws thiab zoo nkaus cov neeg muaj me nyuam thaum caws leeg ntawd. Ces kuv cia hais rau nws tias, Ob, tus hlub, tos me, tos me, kuv ob sab ceg caws tag li lawm. Kuv tus hluas nkauj hais rau kuv hais tias, Ntuj, ntshe zoo nyob dhau es koj mloog zoo li ntawd xwb. Yog li kuv tus hluas nkauj nws thiaj li tig loo pob tw rau sab nrad muab kuv qoj thiab lauj, kuv tsis tau ntsib dua cov maib zoo li no li thiab. Zoo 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 ces kuv ib ce xob vog xob vog ces ua yuav los kiag thiab lauj. Thaum los tag nrho ces kuv ces ib ce muag me xwb thiab. Kuv tus hluas nkauj sawv tsees ces nws ncaj nraim mus ntxuav tag nrho tom hoob nab ces nws rov qab los pw kiag. Thaum nws los pw kiag mas nws muab kuv puag kiag rau nws lub xub ntiag, mas nws muab kuv lub taub hau txav tib tib rau ntawm nws ob lub txiv taub ntoo. Nws muab kuv puag zoo yam li tus me nyuam mos ab xwb. Sim neej no kuv tus hluas nkauj no kuv thiaj li txawj nco nws. Yog li nyob rau hmo ntawd, kuv tus hluas nkauj nws hais rau kuv hais tias kuv puas hlub nws. Kuv hais tias kuv hlub tshaj plaws li, twb hlub npaum li no ntshe koj hlub npaum li cas. Yog li kuv tus hluas nkauj nws hais rau kuv hais tias, yog koj hlub kuv tiag ces koj ho yaim kuv ib teg seb zoo li cas. Yog li txij thaum kuv loj lub no kuv tsis txawj yaim, kuv tsis tau yaim dua li. Kuv tus hluas nkauj mus ntxuav tag nrho muab phuam so kiag, kuv tus hluas nkauj ntawd mas nws muaj muaj nyom tas zog, tuaj tuaj nyom ntau ntau li. Yog li kuv muab fawb kiag ces kuv hais tias kuv tsis txawj. Kuv tus hluas nkauj hais tias, koj tsis txawj los kuv mam li qhia koj. Koj kav tsij ua kuv qhia koj es lwm hnub koj ntsib lwm tus, koj yuav tsum tau ua li no rau lawv, lawv thiaj nyiam koj. Txhua txhua tus poj niam ces lawv yeej nyiam li no ib yam nkaus xwb. Txawm hais tias lwm hnub tsis muaj txoj hmoo wb tsis sib tau los koj thiaj tau coj mus qhia rau lwm tus hluas nkauj. Yog li kuv tus hluas nkauj nws thiaj li qhia hais tias kom kuv muab tus nplaig kiv kiag ntawm nws qhov ntawd saum toj kiag ntawm tus kaus noog ntawd, kom kuv muab yaim mus yaim los tab sis kuv muab kuv tus nplaig kiv ceev ceev li ntawd mas thiaj li poj niam thiaj li hnov zoo. Kuv ua mas kuv tsis paub ua mas kuv tsawg leeg qhov ncauj tiag tiag li lauj thaum ntawd. Sab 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 thiab tab sis mas nws mas ib ab ib ab ib ab xwb, thaum ntawd ces nws zoo zoo yus ces qhov ncauj ces ua yus tsawg leeg tag. Yog li kuv muab nws ua li ntawd ua cas nws cia li los kua ntau ntau tas zog ces nws cia li tias tau los koj tsis tshua txawj tiam sis koj maj mam xyaum. Yog li kuv tus hluas nkauj thiaj li hais tias zaum no koj ho hlub wb na. Kuv thiaj li rov qab xa npoov nphoov, thaum ntawd ces kuv ho kom kuv tus hluas nkauj khoov. Kuv xa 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 wb twb xa ntshe tau ob teg peb teg ces zaum ntawd kuv tsis muaj zog li, wb mam xa ntev loo kuv ces ua yus tawv lug xwb. Hoob ntawd twb muaj es los es yeej tsis vaim wb li. Yog li nyob rau hmo ntawd ua ua kam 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 wb txoj kev hlub kuj tiav hlo raws li wb lub me siab xav lawm thiab. Nyob rau hmo ntawd thaum wb tau pw ces ntshe twb yog 2 moos mus rau 3 moos lawm, wb sib tham ib hmo thiab wb sib hlub ib hmo txaus nkaus. Yog li thaum kaj ntug lawm ces wb thiaj li tawm los ces kuv thiaj li tau xa kuv tus hluas nkauj nws los lawm. Thaum nws los txog tsev ces kuv thiaj li mus tom tsev lawm. Tau ob hnub tom qab peb yuav noj peb caug tiag tiag ces kuv tus hluas nkauj nws thiaj li hu kuv tuaj mus ntsib nws thiab nws tus dab laug thiab niam dab laug lawv noj mov nplej tshiab. Lawv kuj tsis tua npua tab sis lawv kuj tua li peb plaub tug qaib thiab. Ces kuv tus phooj ywg thiab nws cov phooj ywg lawv nws yuav rov qab mus tsev ces nws cov phooj ywg lawv kuj tuaj koom nws coob coob, ces peb kuj haus npias peb kuj noj mov ua si lom zem kawg nkaus li. Yog li dhau ntawd los txog hnub kawg uas kuv tus hluas nkauj ncaim kuv mus ces nws thiaj li rov qab tau mus puag tom lawv lub zos lawm. Kuv nco nco nws tas zog, wb sib ncaim tau ob lub hlis tom qab xwb, ces thiaj li hnov nws tus dab laug thiab niam dab laug hais tias nws pab yuav ib tug neeg muaj muaj nyiaj kawg nkaus lawm. Tus yawg muaj nyiaj ntawd nws ua luam loj loj, nws tus poj niam ua luam loj loj tas zog, ua luam txhaum cai, ces lawv muab nws tus poj niam ntes tau lawm. Yog li nws tus poj niam lub txim yog lub txim tuag, ces nws cia li muab nws tus poj niam nrauj, ces nws tuaj pom kuv tus hluas nkauj ntawd zoo zoo nkauj ces ntshe ob niag xa npauv nphoov li wb ces ntshe nws cia li tso tsis tau kuv tus hluas nkauj, ces nws cia li tuaj nqis tsev hais kuv tus hluas nkauj lawm. Kuv tus hluas nkauj cia li pab ua ib siab pab yuav tus neeg muaj nyiaj ntawd lawm. Kuv chim chim siab tas zog, xav txog wb txoj kev hlub sim neej no. Kuv tus me hluas nkauj, qhia rau koj hais tias koj yog thawj thawj tug npuas kuv thiab ntxais kuv ua rau kuv hnov tau hais tias npaum nkaus cov ntshav los yog kuv tej leeg chua tag los lawm. Sim neej no yuav nco koj lub me ntsej muag thiab koj txoj me kev hlub uas koj tau muab rau kuv thiab wb tau tsim muaj los yuav nyob nraim kuv lub siab tsis muaj hnub ploj. Yog li hnub no kuv Nkauj Kiab zoo siab tau muab tus me nus los yog tus me phooj ywg no zaj me neej neeg tham los xaus tso tseg txij li no xwb. Txawm hais tias kuv Nkauj Kiab